Hello guys and welcome back to my channel Robinson Vlogs Karbi. Pini neli kopisi nangpaklangji ma pu di. Pini abangke hidi ali kechap-ji pulo. Lasi pini abangke hidi ali kechap a video si nangpaklang ko dei. Video abangke skip non kecheng kejut nang neli khon jo. Kutup sita mepik. Deng sita mepik dei, ekdom ephar di. Ephar chiki du enget nang deng na dei ayo. Jo deng mepik dei ya jo. Hello. Son sin. Arvi jang orang deng chuming son thode ya jo. Lai ring non la pui phar arvi bang ke thode ya. Deng deh. Hello. Delo he me yo. Pini bang ani kechapji pulo dei. Hey, hello. Non abangke suni ali sitame kechap thu-ikpo. Yo. Lasi nanglang dei non dei, non abangke ali sitame kechap-ikpo. Chap-ik bom dulu abang dei. Hello. Okay guys, deng sitame langme-ik kan jo guys. Lang-ik pa jo. Non abangke di hidi ali kechapji pulo. Okay guys, non me dak phurui dokok lo yo. Klang bodei phurui dei. Tuk, phurui dei jo. Shiu, shiu, shiu. Phurui hong hong. Phurui dokok. Shiu. Upai, upai. Phurui dokok lo yo. Ut ko lut chok dak si. Nani jo ut, ut. Ko. Phurui lut chok lo. Teh mu galti do. Archu ak galti. Nani dak phurui lut chok yo. Nani kila mu. An check jok lo. Nani jo lut chok dak si ho. Hur, hur, hur. Hur. Jo abi nani phurui ta. Thek tik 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 chili chap tik yo. Yo. Okay guys, iphan ta ning dok melo yo. Kopi akam keklem nang he di nang he, kopi akam keklem to theklap lo yo. Di hai kebai ma, di ali kechap ma. Lasi di ning nangdok abang do, ning nangdok melo iphan ta. Kopi akam keklem nang theklap. Dei. Lasi ning nangdok te nangthan non. Komatsi ning nang kedok ma. Ayar akam keklem nang sitame theklap dei. Di ali kechap sitame theklap. Nai non jo. Thek mo thek tema kenang tum chinik dak dak si yo dei. Yo. Jo dei. Yo. Thek pilo ning dok oi. Okay guys. Lasi pini a-video abangke arsi ington pon-ik kokpo, langdak thailo dei. Dei dei abangke dei. But next abang si dei nangvanpi pame kapo. Pini abang a-video abang langdak thailo. Pini abang video dei chama si dei langdak thailo. Lasi mo next video abangke langmesen langmesen aphan bor-i ponpo, lasi nang dak nang sokol ning non dei. Mo hem nani ko yo.